On behalf of all the Tiprasa and Kanchanpur 60 constituency, we together here combined jointly together with Dosda and Ananda region, we have come here to condemn the things that is to be taken by BJP. They have taken the steps to surround Bubagra in Rajbari, which is not politically correct, which is a personal attack to Bubagra. So we strongly condemn, as the people of Kanchanpur constituency, we are not happy. We strongly condemn and we will not tolerate this kind of acts if taken by BJP, because this Bubagra has all the rights as a citizen of this country, as a citizen of this state. Bubagra has all the rights to move around. So if they plan to take this kind of step, it is totally violating the laws, and they are trying to create violence in the state. They are trying to make problems among people. So we strongly, strongly condemn this kind of act which is to be taken by BJP. So if this happen, we will not tolerate. We will fight back. This is one last fight. We will not allow anyone to take this kind of attacks on Bubagra. This kind of personal attack will be met with strong actions by all the people of Tripura. We will not tolerate, we will fight back. We will not let them take this kind of action. So if this happen, we will, if needed, we will block all the highways, all the roads. We will not allow any vehicle to move. If needed, we will go to Rajbari to protect our Bubagra. Since this is a personal attack, we will not tolerate. All the people from Kanchanpur constituency will fight back, as well as the people from Tripura. Thank you. Media dei je chini Tiprasa rao nai tongnai joto no hambai ma riphi ou. Hing khe tini kma bai ro press meet ma khe mi hing khe, ro tini ro press meet ro mai phainai chini Dosda region khe Anando region khe chini Kangrai ni chairman khe bangma VC ni tini ro phai tongphi ou, tongpai ou. Khe joto no pho hambai ma riphi ou, khe media pho hambai. Khe tini kma bai tini press meet ma khe mi khe bo se bo lainai bo koi din no chung nuh tong ou, media dei khe bo BJP rao chini Bubagra no 5 tarik wo bini nuhma wo gherao khe nai hing ye bang sa tong. Hing khe chung abo no khna ye chung betha khe chini ro chini 60 constituency Kanchanpur tongnai Tiprasa rao abo no khna ye chung ekdom tongmai ya ha chini bkha wo, emon khe chung no thoi tungsa phai ha. Chung kuno din no chini Bubagra no bodei khe choh ri ye tingmai ya. Chung pho bono Bubagra no jodi bang pho bodei khe hang khe chung pho are tong ya. Bo Anando Bazar ching, National Road ching dorkar nang khe ekdom highway, toiway, lo chung nang khe gari thaiha pho, risa thaiha pho lai mai ya khe chung pho khe nai dorkar nang khe Agartala thanng ye chini bai kma khe nai nang dorkar khe thui pho ri nai. Abo ye chung kri ya, bo message bai khe ti bo BJP rao no warning riphi ou, nang bodei khe ma ta choung di, chini Bubagra nang bodei khe jibon no khe mai nai ya. Bo se sa no ang khakchang ri ha. Poila wo chini media person no bari khe khaphang khakchangmo hambai ma riphi ou. Omo tini sari ni sanja jora wo chung 60 Kanchanpur constituency ni assembly ni ong ye chung Anando region, akhe Dosda region, akhe bo 60 Kanchanpur ni Tipra Motha ni warriors ong ye je phainai 5 tarik yo Bubagra ni nuhma wo BJP rao je babe Bubagra ni sahka wo gherao khe nai nuhma wo, are hing ye je brao sakhlaimo, brao ni choungmungma, abo no chung bari khe ye saohthanng ou, gingsa ou, sleing ou, khe mang bai hing khe chung Kanchanpur 60 constituency ni ong ye, ese Tiprasa ong ye, Bubagra no jodi se 5 tarik yo gherao jodi se khe ni nai tongmo khe, chung pho 60 Kanchanpur ni ong ye, chung Tipra Motha ong ye, chung pho no nang khe nuhma wo thanng nai, jodi se brao Bubagra no gherao khe nai hing khe chung 60 Kanchanpur wo all chini bo district wo chung pho no joto zaga wo gari gura, joto chini Tiprasa rao joto bike khlai ye gari gura chung pho no bondo ma khe nai. Are khebu chung Tiprasa ong ye chung thanng ye Bubagra no nangkhruhmo bai ye chung ese Kanchanpur ni ong ye chung joto Tiprasa ong ye chung thanng ye nuhma wo, chung pho no thanng ye nang khe Bubagra ni bai ye phainang ong ye chung pho no thanng ye ma kaso nai. Are bo message ri ou BJP government, akhe chini BJP ni bsing yo jonojati ongnai rao bodeima sningma suinma samung tangmo no chung bari khe khadu ou, naisleh ou, aro khe bodei khe tang thou, buskang wo jodi se chini Tiprasa ni identity no tui ye fight khe tong thing yo, bono gbeing ni tang thou, jodi se gbeing ha hing khe, as a Tiprasa, chung Tiprasa ong ye Tiprasa bai bari khe bo chuba ktor chung manglai nai, are ong bai ye bo beini jati kchuru ni tre tre national political party thungmo ni khela rao wo chung jahate maising ya khe ye chung Tiprasa ong ye chung kma jonojati, kma Tiprasa, chung joto thangha khe chung chini identity ni bai ye fight khe nangnai. Are ong bai ye buskang 5 tarik yo jodi se bo state jodi se BJP government la tongmo ong khe chung abo no sarao ya, chung pho no bubagra ni warriors ong ye chung Kanchanpur 60 constituency ni pho chung yahoih ya, are ong bai ye bubagra no phaing ri nai chung, nangkhruhnai rao bai ye sara Tripura ni Tiprasa rao no ma siri ou, chung joto thangha khe chung 60 Kanchanpur pho chung thanng ye nangkhruhnai, are ong bai ye joto sara Tripura ni Tiprasa rao no ma kchaihmo khe chung pho no thanngnai, joto Tiprasa phai ye chung nangkhruhlaimo panda wo bo message bai khe chung Kanchanpur ni ong ye nrao joto no ma siri phi ou, hambai.